Gafariya bilichinnima zuŋɔ n bi yɛn yɛli a ni bɔri shɛm n yɛn yɛlila din nyɛ shɛm di zuɣu ka a nyɛ n nini polo ka lari kani maa yɛltɔɣa ŋɔ nyɛla din yɛn timsa ka ni shihi niriba pam. So n-bɔhi ma yɛltɔɣ shɛli o sa yɛlila yɛltɔɣ shɛli pahi o yɛltɔɣa maa bahigu di zuɣu m bi garig o m ba pira m-beni boli a yuli amaa din tooi niŋ ka a go n-chirigi kukoli ŋɔ a ni baŋ ni a yɛltɔɣa maa din ka n yɛri maa a bi mali. Yandi, Dagbamba bilichini n-nyɛ ti. Chɛli ka bilichinsi maa ka di yirina ti biɛhisi puuni amaa ka di pahi ti noli ni ka ti yɛri li. Chɛli ka di be ti suhuri puuni. O bɔhigu maa nyɛmi ni o mini o yikpɛrilana n-chaŋ paɣa laɣibu. O yikpɛrilana n-nyɛ bi so ka ʒi o chaŋ ni bɛ ti laɣi bia maa. Yɛlimaŋli, ŋuni n-nyɛ o m-bi mi bia maa, ŋuni n-ʒi ma chaŋ. Ka ti laɣi bia maa ka o bi saɣi ni ŋun suhu gbaagi n yi kpɛrina maa. Kaman dii bia maa nambani ka o liri yɛl o ni zo maa yɛltɔɣa ka biɛhigu ti kpɛm mini bia maa sunsuuni ka o saɣi ti ma ŋuna. Yi wum ni yɛri maa? M mini n yi kpɛrila n-chaŋ paɣa laɣibu ka yɛltɔɣa maa ti bi gbaai ni o suhu gbaagi n yi kpɛrila maa. Kaman deei bia maa namba niŋ ka o liri yɛr o n yi kpɛrilim maa din viɛla din ku yɛn chɛ ka o niŋ wula o haŋkali lab o nina. M bi baŋ di ni niŋ shɛm ka n ti laɣir o. A ni pa dihitali ni a baŋ ni bɔri shɛm maa. Ka nyini mini bia ŋɔ pa beni nti paai luɣ shɛli polo ka nyin kuri beni ni pumpɔŋɔ a pa yihi yɛtɔɣa maa polo ni. Ka bia maa ŋun lee yɛla, Yɛlimaŋli, di mali dabiɛm ka mali vi. Di ti yɛtɔɣa ŋɔ ni yirina a ni gili shɛli ŋɔ, di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Ka yi naan pa kana ti bɔhi ma, Dagbanli ni wula n-lee nyɛ li ka chɛ musulinsi ŋuna din bi zaɣisi li? Di mi solo ban mali adiini baŋsim ti bɔri baŋsim kpɛŋ ŋɔ maa ka mi na ti kahigili ti salo maa zumi Naawuni ka bɛ chɛ niriba paɣibu bɔbu. Chɛli ka bɛ baŋdi fukumsi ni nyɛ binshɛɣu. N yaha yi kparigu kpahigu so yɛn wuɣirim ka so mi larigira. Wummiya o ni yɛli shɛm ŋɔ ka daa di ʒimi ni adiini puuni. A yi yi a ma bia nyaaŋa n-chaŋ ti laɣ o ni di niŋ bi so kuli.